الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай, жоьжахатин Ӏалаш дойла вай. Оцу ялсаманин чу дагӀа а, ялсамане яккха а, оцу ялсаманин чохь мелла лакхара даржанаш дагӀа а АллахӀ Дала тахана вай дийна долчу замангахь тавфикъ лойла вайна. Бакъдолуш хан дӀайоьдуш ю, хан чекхйолуш ю, Ӏожалла тӀегӀерташ. ХӀоранна цхьа а къанлуш вац, ша верг къанлуш ву. Цундела шен хан дӀайоьдий хаа деза, Ӏуьйренаш, суьйренаш, боданаш, дерриге а хан чӀогӀа мах болуш ю иза хан. Хьан дахар иза чӀогӀа мах болуш ду иза, цундела шен дуьнен чохь а, я эхартахь пайда боцуш долчунна, зен хилар доцург, шега цхьа а пайда боцуш хила долуш долчу хӀуманга и хан яйа ца еза, шен эхартан кечам бан хьажа веза хӀора а. Эхарт дӀа ма тетта, гена дӀа ма тетта, валар гена дӀа ма тетта. Валар дукха ца Ӏаш тӀекхочур ду хьуна. Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду хьан. Хьайн Ӏамал-Ӏибадатанца вуьсур ву хьо, хьан гӀаланаш, хьан бахамаш, хьан болх, хьан должность, хьан медалаш ша ерриш йолу латта тӀехь юьсур ю. Лаьтта букъа дӀагӀур ву хьо. Цундела эхартан кечам бан беза. Эхарт даккха хьажа веза. Эхартахь лакхара меттиг яккха хьажа веза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу балхана тавфикъ лойла вайна. Вай дуьйцуш дара, эхартахь и бала бийцира-кх вай, иза хьашар адам цӀа гулдинчу хенахь, и мах тӀебалийна, нах бӀаьрзабеллачу хенахь, оцу баланах кӀелхьарбохуш цхьа деза Ӏибадаташ ду аьлла, и Ӏибадаташ дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. КхидӀа охьадуьйцу вай уьш диснаша. Ал-муаззинун аьлла, уьзуш схьабалийна, азан деш хила болуш болнаш. Тахана и азан дара, иза доккха Ӏибадат ду иза. Цхьаболу Ӏеламаш наха имам ламаз дойтуш хила волуш ву, имаме хуьлучул а йолу алсам ям ю аьлла цунна. Цундела ша азан деш хила волуш волчунна хаа деза, ша дийриг доккха Ӏибадат дуй, шена тӀехь доккха тоьшалла а дуй, и боху ша дӀакхехьахь, кхана долчу къематдийнахь шена боккха дика боху хир буй хууш хила веза иза. Ниет а оха хила дезаш ду цунна. النداء للصلاة قربة وعبادة, цундела иза ламазан нах хьакхайкхар, царна ламаз хенаш билгал йохуш цу азан дар, иза деза Ӏибадат ду иза, Далла герга веш Ӏибадат ду иза. ولو علم الناس فضل الأذان, оцу азанан дозалла, и азан дичи шайна хуьлуш хила йолуш йолу ял хиъчи, لتسارعوا إليه, адамаша къовсур яра и меттиг. Сихо йийр яра цара маьждигашкахь, ша-ша азан дан лаьар дара царна. واستهموا عليه, тӀаккха уьш дукха хьагуллур бара, тӀаккха кхаьжнаш а туьйсуш, тахана хьо ву, кхана со ву бохуш, кхаьжнаш туьйсур дара цара. Оццул чӀогӀа сутара хир бара уьш, цунах шайна хуьлуш йолу ял а ма-дарра хиъча баккха. Ма боккха боху иза тӀаккха, хьовсийша ша. وكيف لا يكون المؤذن فاضلا, муха хир вацара азан дийриг веза, цо дийриг Ӏибадат деза муха хир дацара, цо ойбуш дерриг-м АллахӀ Дела цхьаъ варе тоьшалла дай. Ас тоьшалла до шена Ӏибадат дан хьакъ долуш верг АллахӀ Дела бен ца хиларца, и АллахӀ Дела ву, и цхьаъ ву, цуьнан декъашхо вац бохуша, и Дела цхьаъ вара дӀакхайкхош и ву, цундела деза ду иза. المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Кхана догӀучу къематдийнахь дерриге адам хьагулдинчу хенахь, иза адаман юкъахь корта жима айбаделла хир ду, азан деш хилла болчеран, церан ворта жима еха хир ю аьлла вукхара елла. Цуьнан дуккха а цхьа Ӏеламаш наха маьӀнаш даьхна царах. Цара уггара хаза хеташ хила долуш долу маьӀна хӀун ду хьуна аьлчи, иза цхьа маьӀна хьадалор ду вай. Цхьана тобанна юккъехь ву хьо, масалан, цхьаъ вистхуьлуш ву, оцу вистхуьлуш хила волчо, ахь цхьа дика боху биний хаьа цунна, и боху эца белла хьокъехь гулбелла а бу уьш, эца вистхуьлуш волчо хьо хьахор вуй эца нахана, хьо хьастор вуй хаьаш ву-кх хьо. Юха хьо тӀекхойкхур вуй хаьаш ву-кх хьо. ТӀаккха и стаг муха Ӏа иштта вула а велла Ӏа-кх иза тӀаккха шега. Шега махь тоьхна ша тӀекхойкху бохуш, жима корта айба а белла Ӏа-кх иза, айбавелла хуьлу-кх иза. Эцу кеппара Дала шех къинхетам бийриг хиларра, дукха чӀогӀа тешна болуш, хӀинца тӀаккха Дала шаьш хьакъастийна тӀе а кхайкхина ялсамане чу догӀуьйту бохуш, кортош айбина хир бу, азан деш берш аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И маьӀна даьккхина цара. Боккха боху бу иза. ХӀунда аьлча адамашна ламаз хенаш цара дӀакхачора, шайн азнашца мохь тухура цара, АллахӀ Дела цхьаъ вар тоьшаллица мохь тухура цара. ТӀаккха и цуьнан азна хезна дерг, массо а чохь са долу хӀума, чохь са доцу хила йолуш йолу хӀума, массо а хӀуманно а кхана догӀучу къематдийнахь цунна тешалла дийр долуш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта деза дийцина дуккха а хьадисаш ду цу хьокъехь даьхкина. Абу СаӀид ал-Худри бохуш волчо элира баха Ӏабдуррахьман бохуш волчуьнга: «إني أراك تحب الغنم والبادية», хьо даиманна а иштта аренгахь Ӏар дукха дезаш го шена, тӀаккха хьайн жа а даржош, иштта аренгахь ву хьо, хьо аренгахь волчу хенахь, хьайн жа а даржош, хьо аренгахь волчу хенахь, ламаз хан тӀекхаьччу хенахь, аз айбби азан делахьний, элира цо. Азан делахьний бакъдолуш, ахь азан дечу хенахь, хьан аз хезар ма дац хьуна адаманна а, джинна а, цхьана а хӀуманна а, кхана догӀучу къематдийнахь, хьан аз мел хезчара хьуна тешалла дийр долуш бен аьлла. Цундела иштта деза ду азан дар. Делахь и азанна ният чӀогӀа хила дезаш ду цуьнан, ният цӀена хила дезаш ду цуьнан. Цул тӀаьхьа иштта оцу къематдийнах баланах кӀелхьарбевр болчарах, оцу хьашар дийнахьа, оцу йолуш йолу халонашна кӀелхьарбевр болчарах ду хьуна: «الذين يشيبون في الإسلام», бусалба динехь а волуша къежвелларг, иза бусалба динехь а волуш, дин лелош, Дала бохург дан а гӀерташ, Далла тӀе беш хила болуш болу некъ беш, къанвелла, къежвелла иза. И оцу бусалба динехь а волуш и стаг къежвалар деза ду. ХӀунда цо хӀун хьагойту хьуна аьлча, «والثبات على الإسلام», ши ислам тӀехь лаьттира иза, исламах ца вуьйгӀира иза, динех ша вогӀуш хила долуш цхьа а ма шигара ца далийтира цо, «والموت عليه», цу тӀехь вала велира иза. ТӀехь валар иза иштта йоккха докъалалла ю хьуна: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина, «اتقوا الله», АллахӀах кхерийла шу. «حق تقاته», оцу АллахӀах кхера ма-деззара кхералаш. Оцу АллахӀан хьакъ ма-дду муьтӀахь хилалаш. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шуьга валар догӀур ду шуна, шуьга валар ма догӀийла, шу хьакъ ма-дду бусалба долуш бен баха. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. «وأمر الله تعالى بتوقير الكبير». Цундела АллахӀ Дала омра до баккхийчеран лерам бар. «واحترام شيبته», цуьнан къежваларе лерам бар. «وإشعاره بقيمته», цуьнан мах дӀахаийтар, и воккха хилар, и лераме хилар дӀахаийтар, иза вай дино, Дала вай бохург ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «ما أكرم شاب شيخا لسنه», цхьана жима стага воккхачу стеган лерам бийр ма бац хьуна, цуьнан шераш бахьана долуш, и воккха волу дела, цо цуьнан лерам бийр ма бац хьуна, АллахӀ Дала, «إلا قيض الله له من يكرمه عند سنه», иштта воккха хилчу хенахь, иза хӀара санна и къанвеллачу хенахь, хӀокхунна лерам бийриг кечвина а бен. Тахана хьо жима волчу хенахь баккхийчеран лерам беш вуй хьо? АллахӀ Дала хьо воккха хилчу хенахь хьан лерам бийраш гонахьа богӀур бу хьуна. Кхечаьрга хьан лерам бойтур бу хьуна бохург ду иза. «إن من إجلال الله», баккъала, АллахӀ Дела вазварах ду хьуна, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إكرام ذي الشيبة المسلم», бусалба а волуш, воккха хилла, къежвелла хилла волуш волу стеган лерам бар. Иза АллахӀ Делан лерам барах ду хьуна, хьовсийша тӀаккха. АллахӀ Делан лерам барах ду хьуна иза, АллахӀ Дела вазвар ду хьуна иза, воккхачу стегца хьо гӀиллакхехь хилар. «وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه», иштта Къуръан Ӏамийна хила волуш волниг. Оцу Къуръанах и дӀа а ца тосуш, ша Ӏамийначул тӀаьхьа оцу Къуръанца Ӏамал еш. И Къуръан хаза деша а доьшуш, шен кхечахь дӀа а хьоьхуш, и Къуръан Ӏама а дина, оцу Къуръанах тасавелла хила волуш волчун лерам бар, иза АллахӀ Дела вазварах ду хьуна. АллахӀ Делан лерам барах ду хьуна иза. Хьовсал, оцунах гучудолу вайна, Къуръан Ӏама а дина, оцу Къуръанах таса а велла, и Къуръан тӀехь бух беш хила волуш волниг, иза а вазвар гучудолу вайна. Вазвар аьлча цуьнан лерам бар, цуьнан сий дар. «وإكرام ذي السلطان المقسط», цул тӀаьхьа кхузза хьахий Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсо еш хила волуш волу паччахь, цуьнан лерам бар, иза а АллахӀ Далла муьтӀахь хилар, АллахӀ Дела вазварах ду хьуна аьлла. Нагахь санна и паччахь нийсо еш валахь, Дала, Делан Элчано бохучун тӀехь хьавогӀуш валахь, иза а цуьнан лерам бан безар билгалдели вайна. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта кхечу хьадисангахь Элчано боху: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا». Вайх вац шуна боху Элчано. Вайх вац шуна, шена тӀехь хӀиттинчарах вац хьуна иза. Шена муьтӀахь хиллачарах вац хьуна иза, кегийчаьрца къинхетаме а вацахь, шел жимачун, шел заьӀап волчунца и къинхетаме а вацахь, шел воккхачун лерам беш и вацахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех вац боху иза. Цундела оцу хьадисашкахь вайн билгалдолу жимачуьнца къинхетаме хилар. Соьл жима ву иза аьлла, цунах къинхетам бар, я соьл ницкъаца эшна ву иза аьлла, хьайл ницкъаца гӀийла волчунна цуьнца къинхетаме хилар. Хьайн ка далахь, хьайна и охьатохалахь, хьайна иза етталахь, етти мад вай хӀаллакве ца боху хьоьга, хьоьга ницкъ бара аьлла. Къинхетаме хила боху-кх, нагахь санна хӀоттадаьлла хьо валахь, хьо саннарг лаха а лахе хьажа, я хьайл чӀогӀачуьнга хьажа. ЗаьӀап вуй, хьайл заьӀап вуй ма хиъинехь, хӀокхунца хьо ларо ву ма хиъинехь, и вен ма гӀерта хьуна, и охьатоха ма гӀерта хьуна. Цундела хьайл заьӀап верг, хьайл жима верг, цуьнан лерам беш валахь, хьо шех ву хьуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вацахь, хьо шех вац хьуна. Воккхачун хьо лерам беш вацахь, тӀаккха хьо шех вац хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба динехь къежвалар, динехь а волуш, и динах вуха а ца вуш, къежвелла, къанваллалц и дин лелош дӀавеанарг, цуьнан дозаллаш шех ду хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь нуьрехь хир ву иза, нуьр долуш хир ву иза, къегина хир ву иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба динехь а волуш къежвелларг мила валахь, «Канат лаху нуран йовмал къиямати», къематдийнахь нур хир ду цуьнан. Нуьре хир ву иза, къегина хир ву иза боху. Иштта боху бу цигахь, баккхийчеран лерам бан безар билгалдели вай. Кегийчаьрца къинхетаме хила везар, я хьайл заьӀап волчунна, тӀаккха, цуьнца а къинхетаме хилар иза вайн билгалдели. Цу тӀехь иштта оцу хьашр-майданехь, бала хьуна байбийр болуш, хьо кӀелхьарваккхур волуш, цигахь дош долу хӀуманах, Ӏибадаташех ду хьуна, дуьнен чохь ламазаш оьцуш, ламазаш карахь латтош, ламаз Ӏибадат, доккха Ӏибадат ду и ламаз эцар, оцу чӀогӀа леррина и лелош хила бош болу уьш. Ламазан доккха догӀа ду и ламаз эцар. Къуръан хьадешаре доккха догӀа ду и ламаз эцар. Хаза Къуръан деша волавалале ламаз оьций. Хаза охьа а хиъна доьший Къуръан, хӀинца дукхахболчара ламаз карахь ца хилчий мегар иза бохуш. Хаза Къуръан царна дукха хьуьзбелла. «Ла ямассуху иллал мутаххарун». Къуръанах ма хьехало боху, цӀано йина вацахь. Хаза цигахь ламаз эца деза, цӀена хила везаш ву Къуръан хьакхалуш верг. Нагахь санна хьуна дагахь хаахь, тӀаккха хьайн дагахь деша мегар ду, хьан ламаз карахь ца хиларх. Амма хӀетте тӀаккха а ламаз карахь долуш а массо а Ӏибадат, карахь ламаз долуш дина Ӏибадат, иза деза ду ламаз карахь доцуш динчу Ӏибадатал. «Ла юхьафизу Ӏалал вудуи илла муъминун», оцу ламаз карахь латтор дац хьуна баккъала а волчу муъмино бен аьлла-кх вайга. Цундела и ламаз эцар иза бусалба динан билгалонашех цхьа билгало ю иза. Ламазаш оьцуш, эца ма-деззара ламаз оьцуш, леррина и ламаз эцар Ӏибадат леррина лелийна хила болуш болу уьш, кхана догӀучу къематдийнахь, шайн АллахӀна хьалха дӀахӀиттинчу хенахь, шайн тӀехь нуьр долуш, шайн ламаз эцна хила йолуш йолу меженаш къегаш йолуш хир бу уьш аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь нехан хьелаш, хӀара иштта хир ву, и иштта хир ву бохуш, шайн хьелаш дуьйцуш деха хьадисангахь боху, иза хьадисашка юкъахь цхьана хьадисангахь боху, шен уммат а кхана догӀучу къематдийнахь уьш хьакъаьстина хир бу хьуна, ламаз эцарх а, шайн яххьаш, шайн куьйгаш, шайн когаш къегина долуш боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела чӀогӀа деза ду и ламаз эцар, и леррина лерадар а. «Ана аввалу ман юъзану лаху биссужуди йовмал къиямати». Къематдийнахь берриге нах лаьттачу хенахь уггаре хьалха боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала уггаре хьалха шена бакъвалур ю, шена хьалха сужуде ваха. ТӀаккха ша уггар хьалха АллахӀна сужуд дина Деле доьхур ду боху цо. ТӀаккха ша боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре хьалха и сужудера охьатаӀийна хила болуш болу кортош, Деле дӀахьовса баьхьаш, Дала шега хьажа корта хьалаайба, уггар хьалха бакъволунерг ша ву шуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша хьалахьожур ву тӀаккха, тӀаккха эццахь дош долу адаме дӀахьожур ву ша, бӀа агӀо хьожур ву ша, аьрру агӀо хьожур ву ша, тӀе а хьожур ву ша, массо а агӀор эцу юккъехь чиркхаш санна къегина цхьа нах гур бу шена. Уьш муьлхаш бу, ай Делан элча элира, цо элира тӀаккха, эцу юккъехь оццул дукха долу адаман юккъехь хьайн уммат муха дойзур ду хьан Делан элча аьлла элира кхечахьа. Цо элира, дуьнен чохь болчу хенахь ламазаш ецара цара, и ламазаш оьцуша, цара юьлуш хила йолуш йолу и фард меженаш къегина хир ю церан, эцна царна шен умматехь берш билгалбевр бу шена аьлла. Гой шуна и ламаз эцар, мел хаза Ӏибадат ду иза, мел деза Ӏибадат ду иза. Цул тӀаьхьа ахӀлул Къуръан, Къуръанах тасабелларш, Къуръанах тасабелла хилла болчеран хьелаш. القرآن عز في الدنيا, дуьнен чохь сий, дозалла ду и Къуръан, نجاة في الآخرة, эхартехь кӀелхьарвалар ду и Къуръан. ومن أشغل ليله ونهاره بحفظ القرآن, мила валахь шен де, буьйса и Къуръан Ӏамадарна дӀаделларг мила валахь, وتدبره, оцу Къуръанан маьӀнаш тӀекхиа гӀерташ, Дала шега хӀун боху те бохуш, цуьнан чулацаман тӀекхиа гӀерташ, цуьнца царна Ӏамал ян нисвала дагахь, оцу Къуръанан ойла еш хилларг мила валахь, لا يستوي يوم القيامة مع الكسول المعرض, и Къуръан дита а дитина, хӀара боху ца беш, и Къуръан Ӏама ца деш хилларг хӀара шиъ цхьатера хир вац хьуна боху. ХӀокхуьнан меттиг а лакхара хир йолуш ю, АллахӀ Дала чӀогӀа ойбур волуш ву Къуръанах тасавелларг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Къуръанах хьакъастийна хилла долуш цхьа ши сурат ду, къаьстина, и ши сурат доьшуш хилла болуш болу нис чӀогӀа хьастийна Элчано. Оцу шина сурато а къематдийнахь оцу махьшар майданехь кӀелхьарвоккхур ву иза, цуьнан и бала байбийр бу аьлла хьахийна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан дешалаш. Дешалаш и Къуръан, бакъдолуш и Къуръан кхана догӀучу къематдийнахь догӀур ду шуна, ша доьшуш волчунна шапаӀат дан догӀур ду иза. Цунна шапаӀат дийр ду цо. Аша дешалаш и Бакъарат сурат, Ӏимран сурат, и ши сурат дешалаш, бакъдолуш и ши сурат догӀур ду хьуна кхана догӀучу къематдийнахь, йоккха ши марха санна, хьан догӀур ду и шиъ. ТӀаккха ша дуьнен чохь даим дӀа а ца кхадуьйтуш, доьшуш хилла волуш волниг Деле воьхур ву цаьршимма. Дешалаш и Бакъарат элира, бакъдолуш и Бакъарат сурат дешар беркат ду шуна. И Бакъарат сурат ца доьшуш дитар иза дакъазалла ю шуна. ولا تستطيعها بطلة, и Къуръан чуьра и Бакъарат сурат доьшуш хилла волчунна сахьиршна цуьнан хӀуманаш цкъа а лела а далур дац шуна аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана и чӀогӀа даьржина, и сихьр чӀогӀа яьржина, и сихьр лелош хилла болуш болу зударий, тегарий баьржина зама ю хӀара, хӀокху замангахь нагахь санна, хьайна цхьаммо сихьр ца лело лаьаш хьо валахь, оцу баланах, оцу жинийн баланах хьо кӀелхьарвала лаьаш валахь, Бакъара сурат доьшу-кх ахь. АллахӀ Дала оцуьнца Ӏалашвийр ву хьо, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттахь бохуш ду иза. Къуръан доьшуш хилларг, Къуръанца Ӏамал еш хилларг, иза кхана догӀучу къематдийнахь схьавалор ву, иза схьакъастор ву, и хьалаойбур ву, цуьнга эр ду. Оцу Къуръано эр ду тӀаккха. Къуръана цуьнан шафаӀат дан догӀур ду хьуна, цо эр ду: «Я АллахӀ, кечвехьа иза», – аьлла. Духарш дохарца кечвехьа иза эр ду. ТӀаккха АллахӀ Дала хаза духарш дохуьйтур ду цунна. Юха эр ду оцу Къуръано: «Кхин а сов ваккхахьа иза», – аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала коьрта, тӀаккха сийлахь йолуш йолу таж туьллуьйтур ю цунна. ТӀаккха Къуръано воьхур ву иза: «ХӀай, АллахӀ Дела, реза хилахь цунна, къинтӀера валахь цунна», – аьлчи, тӀаккха АллахӀ Дала къинтӀера а ваьлла, АллахӀ Дела реза хир ву цунна боху. Хьанна хир ву? Къуръан Ӏама а дина, Къуръан Ӏад дитина, я Къуръан Ӏама гӀийбаташ деш, я луъург лелош, дӀалелаш верг вац хьо вуьйцу. Къуръан Ӏамадарх ца тоьу, Къуръан де дагахь Ӏамо даийтина дац АллахӀ Дала. Къуръан шеца Ӏамал ян даий доссийна ду АллахӀ Дала. И Къуръан Ӏамо деза, оцу Къуръано хӀун боху хьажа веза, оцу Къуръано бохуш долчунца Ӏамал еш, тӀаккха дӀанисвала везаш ву иза. Делан Элча муха вара аьллачу хенахь, муха вийцина вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта наха юккъехь доладелла лелаш Къуръан дара иза аьлла-кх. Иштта хила везаш ву. ТӀаккха иза кхана догӀучу къематдийнахь кӀелхьарвер ву. Цуьнан лакхара даржанаш хир ду. Къуръан Ӏамийна хилла волуш волниг схьавалор ву. Цуьнга эр ду: «Хьан деша хьайн Къуръан, хьан деша эхь дуьнен чохь ма дешшара хаза, аз доккхуш, хьан деша и Къуръан, хӀора аят массуза доьшуш ву, цхьацца даржехь ялсаманехь хьалавер ву хьо», бохуша, и Къуръан аят и дӀадеша воллур ву хьуна, хӀора аят чекх массуза довла, даржехь ялсаманехь хьалавоккхуш, хьалавоккхур ву иза. Цхьаболу Ӏеламнаха боху, ялсаманен даржанашна уггар лакхара дарже хьалакхочур ву Къуръан дерриге дагахь Ӏамийна, цуьнца Ӏамал еш хилларг. ХӀунда аьлча боху оцу Ӏеламнаха, оцу ялсаманен даржанаш, оцу Къуръан чохь долуш долу аяташ дагардаллал оццул ду аьлла. 6000 хӀун динчул аят ду цу чохь, оццула, и дерриге дага Ӏамийчи, тӀаккха хьалавер ву иза. Амма дерг ца Ӏамадахь, и Ӏамош волуша, хӀора ахь Ӏамийна хилла долуш долу аят цӀарах цхьана даржехь ялсамане хьалавер волуш ву, цундела Къуръан Ӏамо хьажа веза, мел Ӏамийна, тӀехь болх бан хьажа веза, хьалакхуьуш хилла болуш болу шайн кегий доьзалша, оцу Къуръанца Къуръан Ӏама а дойту, уьш хьалакхио эттехь къахьега деза. Цул тӀаьхьа ал-мухьсинун, дика белхаш бераш. Нахана юккъехь дика белхаш беш, нахана шайх пайда болуьйтуш, нахана шайх беркат долуьйтуш хила болуш болу нах а, уьзуш а, иза боху ша бар бахьана долуш, уьзуш а, эцу баланах кӀелхьарбевр бу, и бала Дала байбийр бу царна. Уьш бу хьуна уьш дуьнен чохь болчу хенахь а комаьрша хилларш бара уьш. Уьш бу хьуна дуьнен чохь болчу хенахь а шайгахь даьхнаш а хилла, шайн даьхнин царний нахана гӀо динарш бара уьш. Шайгахь Ӏилма а хилла, шайн Ӏилма нахана дӀахьехнарш бара уьш. Шайгахь Ӏилма а хилла, нахана хьехамаш бинарш бара уьш. Нах нийсоне Дела цхьаъ варе кхайкхинарш бара уьш. Уьш бара хьуна уьш дуьнен чохь шаьш болчу хенахь даьӀахк болчу нехан хьелашка хьовсуш, царна хӀун оьшу хьовсуш, царна гӀо деш бара хьуна уьш. Уьш бара хьуна дуьнен чохь шаьш болчу хенахь байшца царний къинхетаме бара уьш, царна гӀо деш бара уьш. Уьш бара хьуна кхечо шена зулам дина, ша вежна дог доьхна хила волуш волчунна, цуьнан орца бовлий, цуьнан гӀо деш берш, цуьнан улле дӀахуьттуш берш бара хьуна уьш. Иштта балехь верг, сингаттамехь верг, цуьнан тӀера баланаш дӀаӀуьйбуш, цуьнан гӀо деш берш бара хьуна уьш. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман наффаса Ӏан муъминин курбатан мин курабид-дунья», мила волахь дуьнен чохь цхьана бала, цуьнан и бала байбинарг мила волахь, цхьаъ бале вежна, цунах и бала байбинарг мила волахь, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь оцу ялсаманин баланашех цхьа бала байбийр бу цуьнан боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, ва ман яссара Ӏала муъсирин, гаттонгахь волуш волчунна дай динарг, атта динарг мила волахь, АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а атта дийр ду цунна. Ва ман сатара муслиман, бусалба стаг хьулвинарг мила волахь, цуьнгара яьлла цхьа ледарло хьулйинарг мила волахь, сатараху Аллаху фид-дунья вал ахира, дуьнен чу, эхарт Дала хьулвийр ву иза, юьхьӀаьржонах хьалхаваккхур ву иза. Валлаху фи Ӏавнил Ӏабди, ма канал Ӏабду фи Ӏавни ахихи, АллахӀ Дела оцу лайна хьашт кхочушдеш ву хьуна, нагахь и лай кхечеран шен бусалба вежарийн хьашташ кхочушдеш валахь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта нахана дика белхаш беш, нахана юкъахь маслахьате волуш, нахана юкъахь къамел хаза дош волуш, беркате къамел дош волуш, нахана шегахь дош долчу хӀуманца эцу нахана гӀуллакх дан гӀерташ, лелаш хила болуш болу нах, церан хьелаш кхана догӀучу къематдийнахь дика хир долуш ду. АллахӀ Дала и къематдийнахь, махьшар майданехь и баланаш байбийр болуш бу царна. Иштта даьӀахк хила болуш болу нах, цхьамма эцу даьӀахк стагана ала стаг вац цуьнан, вала стаг вац цуьнан, масалан, цуьнан вала стаг ца хилча, цуьнан ала стаг ца хилча, дукхах долуш долчу хьолехь дуьнен чохь долуш долу адамаша зулам до эцу стагана, охьатаӀа во иза, хьайоккху цуьнгара цхьа метте, доза доккху цуьнгара хьа, я кхин ерг хьайоккху цуьнан, цхьана агӀор охьатаӀа во иза, хӀунда аьлча вала стаг вац, даьӀахк во и. Иштта хила волуш волу стаганна орца а ваьлла, цуьнан агӀон тӀе дӀа а хӀоьттина, цуьнан хьакъ хьадаьккхина, цуьнан агӀонгахьа гӀо а даьккхина, цуьнан улле валар иза а кхана догӀучу къематдийнахь и стаг эцу баланашех кӀелхьарваккхур волчу дезачу Ӏибадаташха ду иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хила волуш волу даьӀахк шен вешина, цуьнан цхьа агӀо эшам бинчу хенахь, цуьнан агӀон тӀе а хӀоьттина, цуьнгахьа гӀо а даьккхина, цуьнан аьтто бинарг мила валахь а, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь а, дуьнен чохь а АллахӀ Дала толор ву иза боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала массанхьа толамаш латтабойтур бу цуьнга. ХӀунда мискачу нахана, мискачу стагана агӀон тӀе велира иза. Иштта хӀара белхаш дара, тӀаккха, кхана догӀучу къематдийнахь оцу баланах вай мелла а кӀелхьардохуш белхаш ду уьш, тахана вайна массарна далуш белхаш ду уьш. Цундела мелла а цхьаъ бахьана даьккхина, шиъ бахьана даьккхина, 10 бахьана даьккхина, оцу баланах ша кӀелхьарвала мелла а бахьанаш хьагулдан хьажа везаш ву. Дерриге хьа ца гуллахь а, вайх хӀора ву а. Амма Ӏесачу нехан хьал муха хир ду те кхана догӀучу къематдийнахь, эцу махьшар майданехь аьлча, кхидӀа уьш буьйцур бу вай, тӀаккха цара цхьацца дина хила долуш долу белхаш бахьана долуш, цара цхьацца Дала шайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, цара кхочуш ца дар бахьана долуш, цаьрга догӀун долуш долу гӀо, доккха гӀо, тӀаккха цаьрга богӀун болуш болу боккха бала эцу къематдийнахь, тӀаккха дуьйцур ду вай. ХӀун Ӏамалш яра те уьш, хӀун белхаш ду те уьш, и стаг дакъаза воккхур волуш, тӀаккха уьш билгалдохур ду вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, ша реза воцург Ӏаддита а, ша вайга лоьхуш хила долуш долу тӀе а эца а. «Куллу ман мата Ӏала Ӏакъидати тавхьид», милла хӀора а ша АллахӀ цхьаъ варна тӀехь велла хила волуш волниг, салиман минаш ширки, ширках цӀена а волуш, цхьана а агӀор ширк дина а воцуш, АллахӀ Дела цхьаъ вина а волуш, дӀакхелхинарг. ناجيا من عبادة غير الله تعالى, Дела воцчу кхечанхьа Ӏибадат дарх, оцунах ларлуш, Дела цхьаъ варна тӀехь дӀавахана хила волуш волу бусалба стаг, делахь а, дуьнен чохь волчу хенахь а, Дела цхьаъ вар дара цуьнан, ширкаллех, куфраллех ларлуш вара иза, делахь Ӏеса хӀумаш дара цуьнгахь. Цхьацца Ӏеса хӀумаш дийлара цуьнгара. И Ӏесаллаш яра цуьнгахь, даккхий Ӏесалла къинош хуьлийла цуьнгара, я кегий дуккха къинош хуьлийла цуьнгара. Цуьнан хьал муха хир ду те аьлчи, فهو تحت مشيئة الله تعالى, иза хир ву хьуна АллахӀан лаамехь хир ву и. إن شاء عذبه, шена лаахь АллахӀ Дала Ӏазап лур ду цунна, وإن شاء, шена лаахь غفر له, гечдийр ду цунна. Цуьнан хьал Делехь хир ду, догахь дуккха Ӏибадаташ дина, Деле реза вахийташ къахьегна хила волуш волчун АллахӀ Дала цуьнан кхаьънаш баьхнера, и хьалхавоккхур ву ша аьлла. Цуьнан боху Дала билгалбина вайна, шен Къуръан чохь а, суннат чохь а. Амма Ӏеса лелла хила волуш волчун хьал муха хир ду аьлчи, нагахь санна Дела цхьаъ вина а волуш и дӀакхелхинехь, тӀаккха иза Делан лаам кӀелахь хир ву иза. Дала шена лаахь, шен къиношна цхьа хан ялалц жоьжахатин чу Ӏазап Ӏовшуьйтур ду цуьнга, цул тӀаьхьа ара а ваьккхина ялсаманин чу вохуьйтур ву иза. Дала шена лаахь, гечдина ялсаманин чу вохуьйтур ву. Цундела ишттанаш хир бу цигахь, эцу эхартахь вуьштанаш хир бу цигахь. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу балхах. Дуккха а хьадисашкахь деана Ӏесачу нехан хьелаш хьехийна эцу хьадисашкахь, эцу махьшар майданахь цаьргахь хин долуш долу. Уьш церан хьелаш бес-бесара ду, цхьаъ дац церан хьелаш. ХӀунда аьлча дуьнен чохь къинош цхьатерра ца хиларе терра. Иштта хьадисаш даьхкина хьуна, кхаьънаш бохуш даьхкина хьуна, иштта кхерам луш даьхкина хьуна, вай лардалийтархьама Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а вайна хьакха беркате хьехамаш битина хьуна шен хьадисашкахь. Амма вай лардан дезаш хила долуш долу белхашех вайна билгалдина хила долуш долу хӀумаш, царах уггаре хьалха хьахий вайна: مانع الزكاة, закат дӀа ца луш хила болуш болу нах аьлла, иза цуьнца цхьаьна дӀадолор ду вай тӀедогӀучу хьехамашкахь, иншааллахӀ, билгалдоккхур ду вай. И закат дӀа ца далар, иза даккхийчу къиношех ду. Ламаз дитар санна ду иза, кхидерг дитар санна ду иза. Хьо бусалба дин баххашех цхьа бух бу иза, нагахь санна и закат дала дезаш хьо ван а волуш, и закат хьан даьхнех догӀуш долуш, и закат хьо дӀалуш вацахь а, тӀаккха ара шолгӀа декъана, шолгӀа категори юкъа вогӀур ву иза, нагахь санна цо тоба а дина, шен хьал цо нис ца дахь. ХӀунда аьлча закат аса хьан даьхни тӀера ахь дӀадала дезаш хила долуш долу и закат, иза АллахӀ Делан хьакъ ду иза, мискачийн хьакъ ду, хьан дац и. И хьан догӀуш хила долуш даьхни тӀера, масалан, 2-3 процент ю хьан общий даьхни тӀера, хьан ахчан тӀера, иза хьан дац. Ахьа дӀа ма дуьллур ду иза, ахьа хьайн нанна дуьтур ду, хьайн дохкан духкур ду, ахьа Делан хьакъ, мискачийн хьакъ ду ахьа дерг. Цундела и дӀа ца далар, иза кхана долчу къематдийнахь чӀогӀа бале дер долуш, цунах боккха бала хир болуш, доккха зулам хир долуш хӀума ду иза. Цундела шен даьхнин тӀера закат дӀадала деза, хӀораммо а, оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала закаташ деллачарах дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала мискачу нахана гӀо динчарах дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дика белхаш бинчарах дойла вай. Къуръан Ӏамийна, Къуръанца Ӏамал йинчарах дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оьгӀазлонаш хьулйинчарах дойла вай. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бусалба динехь догӀа а ца догӀуш, бусалба динехь АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь дӀакхелхар долчарах а дойла вай. Дуьнен чохь вайша долчу хенахь нийсо еш, нийсонна тӀехь хиллачарах а дойла вай. Бусалба динен, бусалбачу нехан хьашт кхочуш динчарах а дойла вай. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Делан дуьхьа вовшех дукха дезачарах а дойла вай. صلى الله تعالى وسلم على رسولنا محمد.